kohvi . nüüd lähme saame kõik . Lähme tõmbame Ekosse minema kohe . ei , tõmbame kohe sellele pasadele ära . saab YouTube'i video panna VGC Tank Army Battlefield 3 kõik see ei surma . võtame need kaks välja maha . otsas üks . tööb päris hea vaata pilt kõik kurat . kolm , neli VGC tanki läheb . ära videokäimus Gaming Community. Laske see kiiresti tank õhku, väga hea, ilus. Ma olen repeere vaja. Kohe tulen. Ma hilja. Aga seal on, üks on veel seal. Peaks olema. Aa, tornis on. Bensiinijaama tornis on. Midagi on ikka süppa trooli. Oi, nuga. Ühe tangi ma lasin tagant poolt ka õhku. Nii palju siis meie tanki armist. Ei, kaks tanki neil läks. Ütleme niimoodi, et käi läbi murda. Otse ees käe. Ühe lauksuga, disabled. Kõik parooli. Pläätsi. Üh, parooli, hea asi lendab õhku või? Mida vittu see vend kogutraseb tura headshotist maha? Hunt seal oli. Selga tuleb, selga tuleb. Tagurda hunt. Tura, palju neid siin on, nussrrr. Kaks tükki. Ai, juudest ühes on disable peale. Kurad, nad olid kõik torudega. Ma olid küll, jah. Ma teen eko kohtaks. Jah, võtame tangid ekosse siis. Urmas, sa pead tegutsema. Mida? Et ette saada, oh väga, jälle ees. Ei, et selle ma lasin YouTube üles prügin pärast. Okei. Nii, selle lõikab veel. Viper tuleb. Viper tuleb. Spot. Seljast, aga praegu ei sega. Mida vittu, kus kohas? Lasin maha selle juures. Päris näis on neid see, jah. Kule ei jää. Auto tuleb. Päris hull. Ei
Viper on tulemas. Kondi. Remondime. Ei ole vaja. Disable on. Ai, kurvas. Need ka torudega lasevad sind, boss. Kaks tükki on seal. Ma tulen kohe appi. On päris palju siin. Vaata kaarti. Ühe ma võtsin maha, teine võttis min maha. Üks on üleval. Kurat, muud moodi jagu ei saa, siis niimoodi saab. Ma lihtsalt rollin ülbelt tankiga peale, mul pohvine. Jah, ma updatesin omal Premiere Pro ära just. Ikka perfect. Aga mul on see, et tõesti praegu jäi kaadrites natuke puudu. Asi käis liiga kiiresti. Charles on kõik korras, Charles ei ole kedagi nõnud. Siin kes juba reipaad. Mina oma tankiga kohale tuli. Siin oli vahepeal kolm tanki ühtis ootas. Oli. Tagant lasti meid. Jaa, siin näete siis Dice, you got Dice, kuradi, expansion. Moment. Türa, kes need? Tühi koht aga. Kell on, kell on 2.44 ja me idiootid peame BF. Mina küll idiooti olen. Selleks võid ennast tempeldada. No see on niimoodi näljaga pooleks öelda. Ma low no lifer. Guys who have no life from video games community. Mine! Ünne sammusesse. See on see, et we are just Estonians who have no life. Jee. Do you have what it takes to be Estonian? No, no. It takes to have no life. Üks tank. Veel ühe korra surma saas, ma lähen kredi panen rage quitina. Nafta platformi võrde tuleb tere karjallu. Kas need sita veel tuleb? Ma olen teine ühe sõitsu. Jaa, juba Charlie't võtavad. Tulen kohe tagasi. Võib lähe, ma ei viitsi seda 5 kilavärt siis ja küll lasta, aga võiks lasta niimoodi. Moe pärast raidlalt parem vaadult. Ma ei saa kätte tõi. Tegelikult saan küll ja juba käes. Jõhker mõte oli seda designate. Mide? Polakad olid, sipelgad igal pool.
Jääh. Tõra, ma tõmban suitsule ära. Putsi küll. Pärast. Ma ei tea. Ma läksin suitsiidikuterisse. Mis kõik lasid jalga või? Nii palju siis VGC-st.